Ternyata bahasa Indonesia punya saudara kembar di Ceko. Menurut Mbak Bule ini, ada beberapa kata yang terdengar sama atau mirip dalam bahasa Indonesia dan bahasa Ceko. Ada babi, bunda, mobil, sampai ribu. Jadi kalau orang Ceko bilang bunda atau mobil, orang Indonesia mungkin langsung paham. Bedanya cuma satu, jangan sampai babi malah bikin salah paham. Apakah kalian tahu di bahasa Ceko dan bahasa Indonesia ada kata yang sama tapi artinya beda? Aku akan tunjukkan ke kalian. Jadi artinya babi di Indo, babi adalah babi, tapi di bahasa Ceko babi adalah nenek. Jadi kalau kamu mau panggil nenek di sini, jadi kamu panggil babi, babi. Dan kedua mobil. Jadi di Indo mobil adalah mobil, tapi di Ceko mobil adalah HP. Jadi kalau ya orang bilang aku cari mobil, jadi itu mereka cari HP. Kata ketiga bunda dan bunda. Jadi di Indo bunda adalah seperti mama, dan di sini bunda adalah jaket. Dan juga ada ribu dan ribu. Jadi di Indo ribu adalah ribu, tapi di sini kalau kamu bilang ribu itu seperti ikan. Pernah nggak kalian kepikiran gimana jadinya kalau bule denger bahasa mereka sendiri pas lagi jalan-jalan di Indonesia? Bukan karena kita jago bahasa asing, tapi karena ada kata-kata kita yang bunyinya mirip banget sama bahasa mereka. Kosakata bahasa Indo yang sama dengan bahasa Spanyol, tapi artinya beda. Bahasa Indonesia ada kosakata besar. Bahasa Spanyol ada juga kosakata besar, tapi artinya jauh beda. Kalau bahasa Indonesia besar kayak gede kan? Tapi kalau bahasa Spanyol artinya cium. What? Contoh, te quiero besar. Aku mau cium kamu. Aku kaget banget pertama kali aku belajar kosakata ini. Kan di Indonesia ada kakak, tapi di Spanyol juga ada kakak. Walaupun tulisannya beda, pronunciasi sama. Kan temanku jadi jelasin ke aku, oh iya ini kita pakai untuk panggil yang sopan ke orang. Aku kayak, gak mungkin. Kan di Spanyol ini artinya tai. Aku gak enak banget, karena di kepala aku lagi panggil tai ke orang. Lanjut, bahasa Indonesia ada cinta. Bahasa Spanyol ada cinta, tapi pronunciasi cinta. Ini kayak gemas, love kan artinya. Tapi bahasa Spanyol artinya tape, kayak gini. I don't know. Bahasa Indonesia ada pagar. Bahasa Spanyol ada pagar. Ini kan pagar yang nggak tahu sih. Insert foto. Tapi bahasa Spanyol ini artinya bayar. Tikung, bayar. Bahasa Indonesia ada cara. Ini kayak gimana caranya kan? Bahasa Spanyol juga ada cara. Ada dua artinya. Ada muka, bisa artinya muka. Cara, muka. Atau cara bisa juga artinya mahal. Oke, last one ya. Bahasa Indonesia ada mas. Ya mas, maaf mas. Kan untuk panggil orang sopan. Bahasa Spanyol juga ada mas. Artinya lebih kayak quiero más agua. Aku mau lebih banyak air, gitu. Ya, gampang kan bahasa Spanyol. Hasta luego, nos vemos en la siguiente clase. Tapi uniknya, artinya bisa beda jauh, atau malah sama persis. Di video kali ini, kita bakal bahas kata-kata dari berbagai bahasa asing yang bikin bule melongo karena mirip bahasa Indonesia. Yuk, kita bedah! Hai guys, jadi kita mau kasih tahu persamaan bahasa Indonesia dengan bahasa Portugis. Sekolah, escola. Bendera, bandeira. Sepatu, sapato. Sabun, sabão. Limau, limão. Meja, mesa. Apa ya? Sabtu, sábado. Minggu, domingo. Bola, bola. Jendela, janela. Terus apa lagi ya guys? Garpu, garfo. Apa lagi ya? Sudah ya? Kayaknya udah gitu aja. Oke, buat teman-teman yang mau tahu lagi, tinggal follow aja. Nanti kita kasih tahu lagi ya guys. Bye. Kita mulai dari negara Sakura, Jepang. Di Indonesia, kata sama artinya serupa atau barengan. Tapi di Jepang ada kata sama yang dipakai sebagai gelar kehormatan super sopan setelah nama orang. Contohnya yon sama atau kami sama. Can a Dutch speaker Guess Indonesian words?
Gordon. Gordijn. It's curtain. Exactly. Wow. Next one is kamar. Kamer. It's room. Yep. Wow. Lem. Lem. Mm-hmm. It's not lemon. No, it's something you put in the paper. Inked. No, to stick with something. Oh, lime. Haha, lime. Yes, it's glue. Handuk. Handdoek. It's the thing you use to dry yourself off. Hypothek. Hypotheek. It's like God, what's the word in English? The mortgage. Yes. Rok. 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 Skirt. Yes. Ada lagi yang lebih lucu. Kalau kalian ke Jepang dan bilang Miku, nama karakter anime, orang Indonesia mungkin biasa aja. Tapi tahu nggak, kata Miku dalam bahasa suku Inca kuno, Quechua, artinya makan. Terus kalau kalian bilang anata di Jepang, artinya Kenapa bisa mirip? Ini namanya kata serapan. Ratusan tahun lalu, bangsa Portugis dan Spanyol datang ke Nusantara untuk berdagang rempah-rempah. Karena masyarakat lokal belum punya nama untuk barang-barang baru yang mereka bawa, akhirnya kita menyerap bahasa mereka secara mentah-mentah. Bukan cuma bule Eropa, bule dari Timur Tengah atau Asia Selatan juga sering rasa familiar di Indonesia. Lampu, Lampa. garasi, Garage. keran, Кран. hotel, Отель. restoran, Ресторан. sekolah. Школа. Kata seperti sahabat, kabar, selamat, dan kamis itu serapan langsung dari bahasa Arab. Jadi kalau orang Arab dengar kita ngomong kata-kata ini, mereka langsung paham maksudnya. Sedangkan kata bahagia, raja, atau cinta berakar dari bahasa Sanskerta kuno. Hubungan perdagangan dan agama di masa lalu yang bikin bahasa kita jadi sekaya ini. Kesimpulannya, kemiripan kata ini bisa terjadi karena dua hal. Pertama, kebetulan linguistik, bunyinya mirip tapi beda arti. Dan kedua, karena sejarah penjelajahan. Bahasa Indonesia itu ibarat spons yang menyerap hal-hal keren dari seluruh dunia. Kuda. Kalau di Indonesia itu artinya hewan kuda. Nah kalau di Rusia itu artinya kata tanya, kemana? Sok. Kalau di Indonesia itu artinya berlagak atau sombong. Nah kalau di Rusia itu artinya jus. Kalian tahu kata lain yang aku belum disebut? Kasih tahu di bawah. Bagaimana menurutmu? Tuliskan pengalamanmu di kolom komentar. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like, share, dan subscribe.